Ua poj nrauj ntshe yuav zoo dua qhov uas kuv nyob niaj hnub raug koj tsim txom me qub txiv. Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hmo no kuv yuav coj peb los mus tham txog rau ntawm tus muam no txoj neej neeg nawb. Tus muam no txoj neej neeg mas muaj ntsis hais txog rau ntawm qhov dev qhov npua, qhov aub qhov nyuj, qhov twm qhov zis na. Ces yog hais tias koj yog ib tug neeg nyiam, tsis nyiam kev plees lossis tsis nyiam kev liam li ntawd ces thov koj tawm mus mloog rau lwm txoj. Es tseem muaj lwm txoj zoo zoo rau koj mloog na. Txoj no yuav hais txog rau ntawm qhov dev qhov npua sib daig pes daws mus li. Ces yog hais tias koj yog ib tug neeg zoo ib yam li kuv, koj nyiam mloog li kuv thiab no ces thov caw koj los nrog kuv mloog tau peb sib koom kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no kom hnub thiab hmo tsis txhob ntev ntev rau peb txhua leej. Yog li ntawd ces peb sib cog mus mloog tus muam no txoj neej neeg seb nws ho zoo npaum li cas thiab. Tus muam no nws tau hais tias nyob rau xyoo 2010 ntawd, nyob rau xyoo no mas kuv twb muaj 18 xyoo lawm na, tab sis mas yav tag los los kuv yeej tham tham hluas nraug lawm thiab. Tab sis tsuas yog tham tau lub npe hais tias tham xwb, tsis tau xav hais tias lawv yuav yog kuv tus lossis kuv yuav kam yuav lawv ua kuv tus txiv thiab. Ces nyob rau xyoo no ces txog thaum lub tsiab peb caug ntawd, kuv tseem yaum tau kuv peb tug phooj ywg peb mus noj peb caug rau sab Xeev Khuam na. Lub sij hawm no peb thiaj li tau mus noj peb caug nyob rau pem. Thaum peb mus noj peb caug nyob hnub xiab ib, peb peb leeg peb plaub viv ncaus kuj mus noj peb caug tsis muaj hluas nraug thiab ces peb tseem mus pov pob hnub xiab ib ntawd. Hmoob los tseem tsis tau coob thiab tsuas yog muaj qho tus rau sab pem sab nrad xwb. Ces nyob rau hnub no peb mus pov pob ib hnub tag ces tseem xav hais tias pais tsev ib chim peb yuav mus ua si dua no. Hmo ntawd peb kuj mus ua si ib hmos los thiab. Tag kis ces kuv tseem hais rau kuv peb tug phooj ywg hais tias, Ob, cov phooj ywg, peb twb tsis zoo nkauj li, nag hmo tuaj pov pob twb tsis muaj leej twg kam pov pob rau peb li, ntshe hnub no peb lam pais xwb los ntshe tsis muaj hluas nraug li thiab, ntshe yus mus sawv txaj muag rau lwm tus xwb os. Ces peb cov phooj ywg tseem sib dag sib dag tias, Ab, zoo nkauj mus peb no mus tsis muaj twg pov pob rau peb los peb mus pov peb las. Tej zaum yus tus tav tseem los tsis tau txog thiaj nrhiav tsis tau pom yus xwb. Peb tseem sib dag sib dag li no ces hnub ntawd ces peb tseem rov qab npaj khaub ncaws mus pov pob dua lawm thiab na. Ces hnub no kuv thiab kuv peb tug phooj ywg peb thiaj rov qab mus rau tim tshav pob, mus pov pob pob tav su los tsis tau muaj hluas nraug thiab. Kuv thiaj hais rau kuv peb tug phooj ywg hais tias, Ob, tsis muaj hluas nraug ces peb mus noj su lauj. Peb thiaj li tau los mus noj su. Cas peb tseem noj noj su, cov hluas nraug no kuj ntse kawg thiab na. Tsis hais tias los coj peb mus noj su ho tseem tos peb noj su tag mam los ntsib peb thiab no na. Ces peb mus noj noj su tag, ces ua cas cia li muaj kiag ib tug tub hluas zoo nraug tsawv tsawv na, tus tub hluas no tseem ncaj qha los rau ntawm kuv hais tias, Tus muam, koj tuaj qhov twg tuaj no ntag lauj? Ces kuv hais tias, Kuv tuaj lub zos no, lub zos no tuaj es koj ne? No ces nws qhia nws li chaw nyob rau kuv tag thiab. Ces nws tseem hais rau kuv tias, Kuv puas tau muaj hluas nraug li cas rau li cas no? Kuv qhia qhia nws tag tias kuv tsis tau muaj, xyoo no thiaj li tuaj pov pob nyob rau sab Xeev Khuam no seb puas nrhiav tau tus hlub no. Ces nws thiaj xav tias, Ob, yog li ces nws yuav thov ua kuv tus hluas nraug no seb kuv puas kam no. Kuv tias, Kam kawg los mas, yog tias koj tsis tau muaj hluas nkauj thiab no ces kuv kam kawg os. Ces wb sib tham sib tham, thaum ntawd mas nws tsis muaj phooj ywg na, nws ib leeg tuaj xwb. Tej zaum nws muaj phooj ywg tiam sis nws cov phooj ywg mus tham hluas nkauj tag ces qhov ntawd ces tshuav nws ib leeg lawm xwb. Ces kuv peb tug phooj ywg tseem tias, cas kuv peb tug phooj ywg ntsia wb mas wb sib phim heev, tej zaum wb daim ntawv yog niam txiv. Tseem sib dag sib dag li no ib pliag ces nws tseem tias kom peb mus pov pob. Peb rov qab mus pov pob lauj, thib no ces kuv tau hluas nraug lawm na, ces kuv zoo siab heev li. Kuv mus pov pob mas nws sawv ntawd kuv ib sab mas kuv yuav luag pheeb yuav luag pheeb nws, kuv ntaus nws tej niag teg tej niag teg thiab na. Lub sij hawm no hais ib qho nyuag tsis hlob tsis yau mas kuv tib niag teg nws mas ua rau peb luag zom zaws na. Ces lub sij hawm no ces kuv muaj siab heev lauj, kuv yeej nyiam nws heev thiab na, vim rau qhov nws yog ib tug tub hluas zoo nraug thiab. Ces tus tub hluas no ntag os yog kuv tus txiv na. Es lub sij hawm no ces wb tseem sib tham nyob rau hnub ntawd tag li ntawd xwb ces nws tias ib chim nws yuav tuaj nrog kuv nyob, kuv tuaj so rau qhov twg no nws kuv qhia tias kuv tuaj so rau tim peb tus phauj nyob rau tim Phu Nyas Nwam tim tib. Ces nws tias o, yog li ces nws mam li los ib chim. Cas xav tias dag xwb. Kuv peb tug phooj ywg twb tias kom hmo no peb mus ua si nyob rau pem xuam Phu Kham thiab no ces kuv teem tau hluas nraug li ntawd ces kuv tias kom kuv peb tug phooj ywg pais, kuv nyob tos seb pliag kuv tus hluas nraug puas tuaj ntsib kuv. Kuv thiaj li nyob tos ua cas ib pliag 8 moo xwb, nws lub tsheb cav tam sim nplhawj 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 tuaj nres ntawm qaum tsev ntag lauj. Ces kuv zoo siab, kuv thiaj li tawm mus qhib nws qhov rooj, yog nws tiag tiag lauj. Ces hmo no wb nyob na, wb nyob ces kuv yeej nyiam nws thiab. Nws thov hnia kuv los kuv yeej kam rau nws hnia lawm thiab na, peb cov poj niam mas xuab xuab kawg li thiab os. Tab sis tej zaum yuav tsis yog tag nrho peb cov poj niam xuab, qhov no yog kuv tus kheej xwb. Es txawm tias nej cov poj niam mloog raug los thov ho zam lub txim thiab, qhov no ces kuv yog ib tug liam xwb es nej txhob liam li kuv na. Ces hmo no nws thov hnia kuv xwb los kuv twb kam rau nws hnia lawm. Kuv tsis paub hais tias nyob hauv nws lub siab nws puas zoo siab na, tiam sis mas nyob li ntawm kuv tog mas kuv zoo siab tias o, zaum no ces nws tau hnia kuv ntshe nws yuav tuaj ntawm kuv lauj, kuv zoo siab li ntawd lawm na. Nws mas hais tiag tiag nws yeej tsis tau muaj hluas nkauj dua li thiab na. Tiam sis mas tej zaum wb li ntawd raug ua niam txiv lawm tiag tiag, hnub no thiaj li los sib ntsib. Cas wb nyob tsis ntev xwb ib pliag kuv peb tug phooj ywg tseem siv tua ke, tua tes zom zaws, qw zom zaws los lawm thiab. Lawv tias o, cas wb tseem tsis tau pw thiab na, wb tias tseem xav xav nyob. Ces cas lub sij hawm no twb yog 11 moos tawm lawm na. Nyob tsis ntev li los yog yus nrog yus tus hluas nraug nyob lossis yus nrog yus tus hlub nyob, tus uas yus nyiam nyiam lawm mas lub sij hawm dhia ceev kawg nkaus na, ib pliag xwb twb yuav sib ncaim lawm thiab. Ces hmo no wb tham tsis muaj tsawg lo xwb, ces nws kuj tau mus tsev lawm thiab. Hmo no ces ua rau kuv nco nws zog tuag thiab na. Ces lwm hmo xwb nws rov qab tuaj dua thiab. Nyob rau tag kis ntawd mas hais tias wb tsis mus pov pob lawm, peb cov phooj ywg peb yuav sib yaum mus ua si nyob rau tom thoob hais, tom tiaj rhawv zeb no na. Ces peb tsis mus pov pob ces hnub no peb mus ua si ib hnub los, ces kuj tsis muaj dab tsi li thiab na. Nyob rau hnub no tsuas yog mus ua si taug kev tuav tes mus rau ub rau no thaij duab rau qhov rau qhov xwb. Ces lub sij hawm xyoo 2010 no mas cov xov tooj niaj hnub nim no peb siv siv no tseem muaj tsawg tsawg xwb na, tsis tau muaj ntau na. Ces tus hluas nraug no yog tias wb yuav thaij duab no ces muaj cov neeg tuaj thaij duab tej ntawd ces wb tseem thaij duab xwb. Wb tseem hais kom lawv thaij ces wb mam muab nyiaj rau lawv xwb no na. Tsis tau muaj cov koob thaij, tsis tau muaj cov xov tooj no ntau ib yam li niaj hnub tam sim no. Yeej muaj lawm thiab tiam sis lub sij hawm no ces yus tseem txom nyem ces tseem yuav tsis tau laib siv na lub sij hawm no. Ces kuv tus hluas nraug no wb mus ua si ib hnub los txog ces nws tias sab sab nws li nws yuav mus pw, ib chim yog tias nws nquag ces nws mam tuaj. Ces hmo no ua rau kuv nyuaj siab heev, kuv xav tias tsam nws tsis tuaj thiab lauj ces nws ho mus tham lwm tus thiab no. Kuv tob tob ib pliag kuv thiaj li hu xov tooj. Lub sij hawm no mas peb siv cov xov tooj es tab taub lossis cov mw thwm xwb os. Cov xov tooj ib yam li niaj hnub nim no peb siv siv no mas tseem muaj tsawg xwb na. Yus tseem txom nyem tseem yuav tseem tsis tau yuav siv na. Ces hu xov tooj rau nws ces nws kuj teb ces nws tias nws mam tuaj na. Nws tuaj nrog kuv nyob rau hmo no, ces nws kuj tau muab kuv lub cev khawm tag. Nws tau xuas ntawm kuv tus kheej, nws tau xuas tag lawm thiab na. Kuv mas muab hais los kuv yog ib tug poj niam uas yooj yim tshaj plaws, tau kuv ho tau ua poj nrauj los ntshe yeej vim yog kuv lub siab yooj yim dhau lawm es thiaj li ua rau kuv tau ua poj nrauj thiab kuv tus txiv thiaj li tsis hlub kuv, nws thiaj niaj hnub tsim kuv xwb. Ces lub sij hawm no ces nws tau muab kuv lub mis lossis tau muab kuv lub pib lib zuaj kiag lawm na. Tiam sis mas thaum nws tau zuaj kiag ces kuv haj yam nco nws lawm lauj thaum no. Ces thiaj li ua rau kuv lub sij hawm no mas kuv yeej xav xav kom nws muab kuv ua kiag li cas lawm thiab na. Tab sis yog poj niam ces tsis zoo taij, ho ntawm nws tus kheej los ntshe nws yeej xav xav ib yam li kuv thiab. Tab sis vim yog tias tuaj nrog luag nyob xwb ces yuav tsis zoo ua dog ua dig thiab. Ces hmo no wb tseem nyob li ntawd tag xwb, ces tag kis rov qab sib teem. Ces nyob rau hnub xiab tsib xwb ces twb yuav txog lub caij kuv los mus tsev lawm na, vim rau qhov tias kuv los kuv nqa nyiaj tsis ntau thiab ces kuv tsuas nqa me ntsis tau yuav zaub yuav khoom noj tim tshav pob ua dog ua dig ntawd xwb. Ces wb nyob tsis muaj tsawg hmo xwb. Thaum kuv tuaj no mas nws los nws tsis tau kuv lub cev thiab na, kuv rau qhov tuaj nrog luag nyob xwb ces yuav ua dog ua dig rau ntawm luag tej tsev ces nws tsis zoo thiab. Ces kuv los kuv tsis tau kam rau nws ua kuv lub cev thiab. Ho qhov nws zuaj thiab qhov nws kov kuv xwb ces kuv yeej kam tag nrho, tiam sis kuv tsis tau kam kom nws muab kuv ua li cas li na. Ces kuv hais rau nws hais tias zaum no kuv yuav mus lawm es yog tias nws muaj siab tiag ces kom nws lawv kuv qab tuaj rau nram peb zos. Nws tuaj kuv mam li tuaj tos nws lossis kuv mam li qhia kev rau nws tuaj. Nws los ntshe nws yeej muaj muaj siab ib yam li kuv thiab. Ces nws tias yog kuv mus tsev lawm ces ntshe nws yuav mus tsev lawm thiab. Ces kuv thiaj tias kom nws kav tsij mus tsev, kuv los kuv yeej khib khib nws thiab. Kuv thiaj tias kom nws mus tsev. Nws nyob los tsam pliag nws muaj hluas nkauj tshiab ces mob mob kuv siab thiab, vim rau qhov tias nws twb tau pom kuv lub cev lawm thiab. Tsuas yog qhov nws tsis tau ua kuv lub cev xwb os, qhov pom ces kuv twb muab rau nws pom lawm thiab. Ces nws thiaj li tau mus tsev lawm thiab na, ces kuv los mus tsev lawm thiab. Ces lub sij hawm no ces kuv nco nws heev lauj, kuv lam los tsev xwb os. Kuv nco nco nws tas zog, kuv peb tug phooj ywg tias tsis yog kuv raug dab kev hlub los cas, kuv tus hluas nraug muab kuv ua lawm pob, cas kuv nco luaj. Ces peb cov poj niam mas thaum peb nyob ua ke mas peb yeej hais lus loj tsawv thiab. Hais txog ntawm tej kev sib daj sib deev no ces yog poj niam ces yeej nquag tham kawg nkaus li thiab na, tiam sis mas yus ib co phooj ywg ces yus tham ces tham tag ces tag lawm xwb thiab. Ces kuv peb tug phooj ywg peb tseem sib sib dag li no, kuv kuj nco nws tiag tiag li na, tsis paub tias nws puas nco kuv. Ces lub sij hawm no ces kuv hu xov tooj mus nrog nws tham tas li lauj, thiab nws los nws yeej hu xov tooj tuaj nrog kuv tham tas li na. Tab sis mas tsis tshua xab duaj pes tsawg, vim rau qhov tias tsis zoo li xab maim no yuav siv Facebook lossis siv WhatsApp, siv Line tej ntawd yuav tham txog pes tsawg hnub los tau. Peb xab maim thaum 2010 ntawd ces tsuas yog siv cov xov tooj ntxiv nyiaj 10,000 kij rau hauv ces tham li ntawm tsib rau nas this tej ntawd ces twb tag lawm thiab. Ces tsuas yog tham laib luv luv li ntawd xwb na. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nraug tias yog tias nws hlub kuv tiag tiag ces kom nws tuaj saib kuv. Ces nws thiaj li tau txiav txim siab tias cia nws mam tuaj saib kuv. Ces nyob muaj rau ib hnub tsis ntev tom qab ntawd xwb, ces nws tseem tuaj saib kuv na. Ces nws tuaj nrog kuv nyob lauj, thib no nws tias nws tsis muaj niam txiv nyob ntawm, nws tsis muaj kwv tij nyob ntawm peb ces nws tuaj nrog kuv nyob kiag hauv peb tsev. Ces kuv los kuv kam thiab lauj, kuv thiaj kom nws tuaj nrog kuv nyob kiag. Txawm tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua li cas los heev kawg wb tau sib yuav xwb no ces nws thiaj tau tuaj nrog kuv nyob los tuaj nyob ces thaum no los tsiab peb caug los xaus lawm thiab na. Ces peb los lub caij no mas yeej nkag siab zoo yom, yeej tsis tau muaj liaj tsis tau muaj teb ua, tsuas yog tias nyob hauv tsev thiab. Yog tias nquag ces mus txiav kav tsawb los pub npua, mus txiav zaub nyuj tej no xwb. Peb los peb ua tau ib lub vaj zaub nyuj thiab, yog yuav mus de zaub nyuj ces mus nram vaj xwb, tiam sis mus txiav kav tsawb li ntawd los pub npua mas tsum tau mus rau mus khawb qos tej ntawd na yom, ces tsum tau mus rau tom tej teb tej ntawd. Ces thaum ntej ces kuv kuj coj coj kuv tus niam hluas ua wb luag mus txiav kav tsawb mus khawb qos de zaub npua li ntawd thiab ho vaj zaub nyuj mas nyob ntawm qab tsib taug xwb ces wb ob leeg kuv thiab kuv tus hluas nraug wb mus los kuv tsis ntshai nws, tiam sis yog tias yuav mus de kav tsawb los pub npua no ces kuv yuav tsum tau coj kuv tus muam, kuv tus niam hluas nrog kuv pais thiab. Txhua txhua zaum ces kuv yeej coj, tiam sis nws tuaj nrog kuv nyob tau li ntawm ib lub as thiv ntau ntawd, ces kuv tseem xav tias o tej zaum nws tsis ua li cas rau kuv lawm thiab. Nyob rau hnub no ces kuv niam los tsis hais tias cia kuv tus niam hluas lawb ntawd los kuv niam mam li txib peb mus, ho kuv niam tseem tias kom kuv thiab kuv tus hluas nraug wb mus de kav tsawb no ces tej zaum kuv thaum no mas kuv niam los ntshe yeej xav tias kuv ces thiab kuv tus hluas nraug ces ntshe yeej sib sib hlub lawm. Kuv los ntshe kuv yeej swb kuv lub cev rau kuv tus hluas nraug tag lawm. Tiam sis kuv niam, koj tsis paub os, koj tus ntxhais ces lub khauj khaum lossis lub roob ris twb tsis tau muaj leej twg tev dua li na. Ntawm qab pob zeb ces tseem nyob zoo ho tsis tau muaj leej twg los tsij tes rau li na. Ces hnub no kuv tus hluas nraug wb thiaj mus de zaub npua. Ua li cas wb nyuam qhuav mus txog tom hav zaub npua xwb, nws hais tias kom muab rab txuas rau nws nqa no ces kuv tseem xav tias yog nws yog txiv neej ces muab rau nws nqa. Ces nyob rau hnub no ces nws thiab kuv wb mus de zaub npua, mus txog tom hav zaub npua, nws cia li muab kuv mos ua tod na. Nws muab kuv mos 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 kuv los kuv zoo li yus yeej kam lawm thiab los cas. Nws mos tsis ntev ntawd xwb ces kuv mas lub sij hawm no mas yus yeej loj loj tiav hluas nkauj lawm thiab ces yeej xav tias yog tias nws ua tiag los yeej nrhab hlo rau xwb heev kawg, ib pliag ntshis xwb nws zog yeej tag lawm no na. Ces lub sij hawm no los nyuam qhuav loj xwb ces yeej xav xav sim tej yam tshiab tshiab los rau hauv yus lub cev seb zoo li cas. Ces nws hmo hnub no wb mus de ces wb mus de zaub npua ces nws tseem muab kuv ua tag. Nws muab kuv ua thawj thawj zaug mas mob mob kawg li na, ces nws tseem hais rau kuv tias nws xav tias kuv yog ib tug poj niam ntshe twb dhau ob peb leeg txiv neej los lawm, ua cas kuv tseem yog nws thawj thawj tug xwb thiab. Ces nws thiaj hais tias nws zoo siab vim rau qhov tias kuv yog nws thawj thawj tug, ces nws yuav yuav kuv ua nws tus poj niam no ces kuv yeej xav tias, kuv los kuv yeej zoo siab thiab, kuv yeej xav tias kuv lub cev twb muab rau nws tag lawm, ces ntawm kuv tus txiv lub neej tom ntej ces tsuas yog muab rau nws ib leeg nkaus lawm xwb. Ces wb nyob tsis ntev kiag li 10 nas this ntawd xwb, ces nws tseem rov qab muab kuv taij ua dua thiab. Ces thaum no mas hais yam tsis nraim lus nyob li ntawm kuv tus kheej. Thaum nws tau ua kuv ib zaug lawm ces nws xav ua zaum twg los kuv yeej kam tag nrho lawm na. Thaum no ces kuv yeej nrhab hlo nrhab hlo rau nws lawm xwb. Ces nws thiaj muab kuv ua tau plaub teg na, wb mus de zaub npua npab no kuv nco zoo tshaj plaws ces yog thawj zaug no xwb. Ces nws tau muab kuv ua plaub teg qhov no ces ua li cas wb de zaub npua tag ces wb thiaj rov qab tau los rau tom tsev lawm. Ces nws nrog kuv nyob tau plaub hnub ntxiv ces nws thiaj li tau los mus tsev lawm. Ces thaum no nws los mus tsev lauj, ces kuv nco nco nws tas zog. Kuv hais tias nws muab kuv ua li no tag lawm ces tsam pliag kuv muaj me nyuam kom nws kav tsij tuaj yuav kuv mus ua nws tus poj niam no ces nws los nws yeej nco nco kuv thiab na. Lub sij hawm no ces wb tham xov tooj ces yeej sib sib quaj tas zog. Nyob rau ntawm peb lub zos mus rau ntawm lawv lub zos mas caij tsheb li ntawm 4 xuab moos kev thiaj li txog thiab na. Ces nws thiaj tias yog tias nws cia wb ua nkauj ua nraug mus li ntawm ob peb xyoos, yog tias wb tus xeeb ceem lossis wb txoj hmoo raug tiag tiag los ua niam txiv ces wb mam li sib yuav no ces nyob rau xyoo no wb sib tham los mus tau ib xyoos. Nws tuaj saib kuv thaum twg ces yeej hais lo lus ncaj qha hais tias kuv lub cev ces yeej muab pua rau nws zoo ib yam li daim lev muab pua rau nws kiag lawm xwb na. Nws xav nrog kuv pw thaum twg los tau tag nrho li. Ces kuv thiaj li, thaum no ces kuv thiaj li muaj nws ib tug me nyuam kiag lawm na. Lub sij hawm no kuv tau muaj nws ib tug me nyuam thawj thawj zaug no. Kuv los kuv tsis paub li thiab, vim rau qhov tias yus yog ib tug nkauj xwb ces yus tsis paub tias yus muaj me nyuam es yus lub cev yuav txawv txav li cas. Ces tab sis lub sij hawm no mas nyob rau tej nyuag hoo mom lossis tej nyuag xu xa las nyob raws peb lub zos no mas yeej muaj ib lub lawm thiab na. Txhua txhua lub zos, cov zos luaj ib yam li peb lub no, peb lub zos no mas yeej muaj li ntawm 200 tawm los mus rau 308 no lawm na. Ces ib lub zos twg yog muaj neeg nyob coob li no ces tej hoo mom me me aiv tej ntawd ces yeej muaj nyob tag lawm thiab. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nraug tias, Ub, cas zoo li ntu no kuv tsis qab los noj mov li thiab, zoo li kuv txawm xeeb siab noj tej yam es noj khoom tej ntawd mus rau hauv kuv lub cev mas zoo li kuv xav xeeb siab xav xav ntuav los no. Ces nws los nws yeej paub thiab na, ntshe nws yeej tham tham qhia lossis yeej muaj cov tham tham qhia rau nws lawm thiab los cas nws yeej paub ces nws thiaj tias kom yog li ntawd ces tos nws tuaj txog wb mam mus kuaj hoo mom seb puas yog tias kuv muaj me nyuam lawm no ces kuv los kuv kam thiab. Ces nws thiaj hais tias, nws thiaj li tau tuaj nrog kuv, nws coj kuv mus kuaj hoo mom nyob rau ntawm peb lub hoo mom. Wb mus kuaj ces kuv thiaj li nce kiag ib khij liab liab lawm na. Ces kuv tus me nyuam twb muaj los tau ob hlis ntau twb yuav txog peb hlis no lawm. Yeej loj tsawv tsawv thiab mas me nyuam ob peb hlis no. Ces nws tias, Ub, yog kuv muaj me nyuam lawm ces seb yuav ua li cas, seb wb puas sib yuav no los. Thaum no los kuv los kuv yeej kam kam lawm thiab na, tiam sis qhov no mas nws ntshe nws lam dag kuv ua ntej los cas li cas ntawd na. Ces nws yog tus xub nug kuv ces kuv tseem kam ces kuv tias, Yog kuv muaj koj me nyuam lawm ces wb sib yuav lawm xwb, koj los koj tsis kawm ntawv ho kuv los kuv tsis kawm ntawv ib yam ces sib yuav xwb no. Ces nws tseem tias, Ub, yog wb sib yuav tsam no mas ntshe wb yuav txom nyem, cia kom wb laus me ntsis kom wb paub khwv noj thiab kom tsis txhob a xais tej laus rau ub rau no tso wb mam sib yuav. Kuv los thaum no los kuv los kuv ruam li kuv thiab lauj. Ces nws thiaj li kom kuv muab kuv tus me nyuam tshem tawm no. Kuv tias, Es yuav li cas thiaj li tshem tau tawm? Ces nws hais tias tsis muab, nws mam li nrhiav cov tshuaj tuaj rau kuv tshem kuv tus me nyuam tawm hauv kuv lub plab mus no. Ces kuv los kuv kam thiab na. Tseem ntseeg ntseeg txiv neej mas txiv neej txaj txaj ntxias peb cov poj niam na, yog tias lawv tau ntxias peb lawm ces peb yeej kawg qhov quav xwb xwb li. Ces kuv tus hluas nraug tseem muab kuv ntxias ntaus kuv tus me nyuam no tawm. Ces thaum no ces nws thiab kuv wb tseem, thaum kuv tus me nyuam kuv muab ntaus tawm plaws ces nws tseem tsis tshua tuaj ntawm kuv lawm na, thiab kuv hu xov tooj mus los nws tsis tshua teb lawm. Txiv neej mas txiv neej siab phem phem tas zog ib tsoom viv ncaus. Ces nws thiaj li, ntshe thaum no nws twb mus tham tau ib tug hluas nkauj tshiab lawm thiab los cas, tab sis nws tus hluas nkauj tshiab ntawd mas hais qhov zoo nkauj ntshe nws tsis zoo nkauj npaum kuv na, kuv mas kuv yeej yog ib tug poj niam uas yuav kom zoo nkauj yeej tsis zoo nkauj thiab, tiam sis yog muab kuv piv rau nws tus hluas nkauj ntawd no ces tej zaum kuv yuav zoo nkauj tshaj nws tus hluas nkauj ntawd na. Ces nws thiaj mus tham tau nws tus hluas nkauj ntawd ces nws tsis tshua tuaj ntawm kuv lawm lauj. Nws tus hluas nkauj ntawd los yeej nyob ze ntawm lawv lub zos ntawd thiab. Ces kuv mob mob siab, kuv tias yog nws tsis tuaj tham kuv, nws tsis tuaj ntawm kuv lawm ces kuv yuav mus noj tshuaj tuag lossis kuv yuav mus dai tuag. Vim rau qhov tias kuv lub cev ntaus ib tug me nyuam tawm thiab nws yog tus xub xub pom kuv lub cev, ces ua rau kuv lub cev puas tag lawm. Yog tias nws tsis yuav kuv ces ntshe kuv yuav ib hnub twg ces nws tuaj ces tsuas yog nws tuaj ua hauv qhua rau kuv lawm xwb. Ces thaum no los ntshe nws ntshai kuv thiab na, ces xyoo no wb sib tham los mus tau ob lub xyoo, xyoo no tag thiab ces tau ob xyoos. Ces kuv thiaj tias twb yuav toj rau xyoo peb lawm ces kom nws yuav kuv. Thaum no mas peb cov poj niam mas yog thaum yus swb yus lub cev rau lawv tag mas yus ntshaw ntshaw kom lawv tuaj yuav yus mus lawv tus poj niam na lub sij hawm no. Ces kuv taij taij nws tas zog los nws tsis kam li thiab, nws tias nws tseem xav xav ua hluas nraug. Cia nws ua hluas nraug peb xyoos nws mam li tuaj yuav kuv. Ces nyob rau xyoo no ces nws tham hluas nkauj coob coob heev lawm lauj, ces kuv mob mob siab. Kuv quaj quaj tas zog, kuv thov thov nws. Nyob rau xyoo no mas nws twb yuav tau ib lub xov tooj uas cov xov tooj siab ze no lawm na, cov xov tooj xam phaj nab cos no lawm. Ces kuv mob siab, thaum no mas yus yog ib tug poj niam ces yus yeej tseem yuav tsis tau siv na cov xov tooj no. Tsuas yog mus qiv phooj ywg li los kov zaum puav lossis yog tias taab Facebook tej ntawd ces tsuas yog qiv phooj ywg li taab xwb, kom phooj ywg pab taab rau yus xwb es yus yuav tau nrog yus tus hluas nraug tham nyob rau tej lub sij hawm xwb. Kuv mas kuv ruam ruam, kuv siab ncaj ncaj rau kuv tus hluas nraug na, kuv ces kuv yeej tsis tham ib tug hluas nraug qhov twg li. Kuv tsuas yog tham nws ib leeg nkaus nkaus xwb. Tiam sis nyob rau lub xyoo no, xyoo 2013 no ces nws twb tham hluas nkauj coob coob lawm, vim rau qhov tias nws muaj lub xov tooj ntawd ces nws twb paub hluas nkauj coob coob lawm ces kuv mob mob siab, kuv quaj quaj rau nws tias yog tias nws tseem ua li cas thiab ces thov nws tuaj pam kuv lossis kuv los tuag rau hauv nws lub tsev kom nws pam no. Thaum no ces ntshe nws ntshai kuv lawm thiab los cas nws thiaj tias nws txiav txim siab tuaj yuav kuv lawm es seb kuv yuav hais li cas, seb kuv puas tau npaj tau no ces xyoo no ces tej zaum yus daim ntawv niam txiv ces ntshe ua li cas los ntshe yuav sib tau, tiam sis vim yog nqa tau daim ntawv nrauj los thiab ces lub neej thiaj li tsis kawg. Ces nws thiaj li tau tuaj yuav kuv na. Thaum nws tuaj yuav kuv no ces kuv zoo siab tas zog, ces kuv thov thov kom nws tuaj yuav kuv ces nws thiaj tau tuaj yuav kuv. Nws tuaj yuav kuv wb mus txog lauj, ces wb mus nyob xyoo thib ib ntawd tawm rau xyoo 2014 lawm. Wb twb muaj ib tug me nyuam nyob rau xyoo 2014 ntawd, yog ib tug me nyuam tub na, ntxim ntxim hlub tas zog. Tus me nyuam tub no mas hais cuag dag, vim rau qhov tias nws los nws yeej yog ib tug neeg zoo nraug tsawv thiab, kuv los yeej yog ib tug neeg zoo nkauj thib thiab. Ces tau wb tus me nyuam los ces ntxim ntxim hlub tas zog na. Peb cov niam ntxawm niam hlob lossis cov niam pog txiv yawg mas nyiam nyiam kuv tus me nyuam no, lawv hlub hlub tas zog, kuv niam pog txiv yawg los yeej nyiam nyiam kuv thiab. Tiam sis tus tsis zoo ces yog yus tus txiv xwb, vim rau qhov tias yus tus txiv xav xav ua hluas nraug, ces nws tseem xav xav ntsib ntau ntau leej los cas nws mus mus ua hluas lauj nyob rau xyoo thib ob no. Nyob rau xyoo thib ob no ces nws mus tham tham hluas nkauj lawm lauj, ces kuv quaj quaj kuv hais rau kuv niam pog thiab txiv yawg tias thov kom nkawd pab hais nkawd tus me tub thiab kom nkawd tus tub txhob ua li ntawd rau kuv, vim rau qhov tias kuv tsis xav mus ua neej ob peb tom, thiab yog tias kuv los hlub nkawd tus tub lawm ces kuv xav kom wb sib hlub mus kom puv 120 xyoo es nyias mam li mus nyias dua. Kuv laj laj mus pib lub neej ob peb tom lawm no ces nkawd los nkawd yeej hais nkawd tus me tub no kawg nkaus li thiab, uas yog kuv tus txiv no. Nkawd yeej cem cem kawg tiam sis tus tsis zoo ces txawm hais tias yuav ua li cas los ntshe yeej tsis zoo. Ces los rau xyoo 2016 no wb rov qab muaj ib tug me nyuam uas yog me nyuam ntxhais na. Nyob rau xyoo no ces wb twb muaj ob tug me nyuam lawm. Ces kuv thiaj li hais rau nws tias kom nws txhob mus ua hluas, nws los nrog kuv npaj lub cuab lub yig thiab, vim rau qhov tias niam thiab txiv nkawd los laus laus lawm, Es yog nws pheej mus ua hluas li ntawd ces yuav ua rau lub neej poob poob qab. Ces nws los nws tsis yuav kuv hais li thiab na. Thaum no ces niam thiab txiv los rhuav rhuav nws li lawm thiab. Xyov ua li cas li thiab tiag. Nws twb tsis hlub yus li thiab los thaum nws los nrog yus pw tag nrho, yus los yeej tsis xav kom nws ib qho kua txeej sab nraud li thiab. Thaum nws los nrog yus pw kiag ces yus yeej xav kom nws cov kua nyob rau yus lub cev tag nrho thiaj li zoo nyob los yog li cas. Rau qhov hais tias yog tias nws muab nws cov kua tshem tawm lawm ces cuag li niam tsis zoo nyob li lawm thiab. Ces ua ua ces wb yeej muaj ob tug me nyuam lawm na. Ces nyob rau xyoo no ces nws ua phem phem rau kuv los nws tias nws mus ua hauj lwm nyob rau sab nraud. Ces kuv tias yog tias nws mus ua hauj lwm lawm ces kuv yuav nrog nws mus thiab no ces nws cem cem kuv tias ib tug poj niam ruam li ruam zoo li kuv no mus nrog nws ua hauj lwm yuav ua cas tau, thiab nws mus ua hauj lwm nws tsis yog mus ua si, es yuav zoo ib yam kuv niaj hnub nyob hauv tsev tuag noj nws cov nyiaj nws mus khwv los xwb no ces kuv los kuv tsis pom qab hais li cas lawm thiab vim rau qhov tias yus tus txiv yeej ua hluas los tau ob peb lub xyoo no lawm ces, ib ob lub xyoo no lawm ces yeej tsis pom qab yuav txwv li cas lawm. Ces kuv thiaj tias yog nws mus ua hauj lwm los nws mus nws seb nws yuav mus khwv tau nyiaj li cas los rau kuv siv. Ces nyob rau xyoo no ces nws thiaj li mus ua hauj lwm na, nyob rau xyoo 2016 no. Ces nws mus ua hauj lwm nyob rau sab qaum teb pem, nws mus nrog Suav ua hauj lwm tsav tsheb no na. Thaum ntej nws mus mas nws kuj xa tau nyiaj me ntsis lab puav los rau kuv thiab, tiam sis nws mus mus ces ua cas tsis pom nyiaj lawm. Mus txog hli, txog hli lav nyiaj los tsis pom nyiaj, tsis muaj nyiaj xa los li lawm, nws tias nyiaj tsis tawm. Nws ces dag li dag xwb na, nws twb mus tham tau ib tug poj nrauj nyob rau pem lawm thiab. Ces nws hlub hlub tus poj nrauj ntawd, tus poj nrauj ntawd tsis tau muaj me nyuam li na, nws nyuam qhuav yuav ces luag hais tias yog poj nrauj no mas yeej txawj txawj hlub luag tej txiv, tsis hais leej twg li na. Kuv ib tug kiag niaj hnub tam sim no los kuv xav hais tias yog leej twg tus txiv tuaj ntsib kuv lawm ces ntshe yuav tsis xav rov qab mus hlub nws tus poj niam lawm. Vim rau qhov hais tias peb cov poj nrauj no tsis hais nws tus hluas nkauj ntawd los sis niaj hnub tam sim no kuv yeej muaj cov cem cem kuv tas zog, vim rau qhov tias yus yog poj nrauj lawm, yus yeej txawj txawj hlub txiv, txawj txawj ua li cas kom tus txiv nco nco yus tas zog na. Ces nyob rau xyoo no nws mus hauj lwm ces ua cas mus mus tsis pom xa nyiaj los li lawm lauj. Ces kuv tseem xav tias, o, kuv tus txiv no yeej tsis txim txiaj li lawm. Tiam sis kuv ho xav hais tias kav liam, nws mus nws, yus nyob yus hauv tsev yus ua zoo tos nws xwb es seb nws los txog nws yuav hais li cas no ces peb lub neej no yeej muaj ntsis txom nyem lawm na, vim rau qhov tias nws los nws tham tham hluas nkauj ces ua rau lub neej poob poob qab tas zog. Ces nyob rau xyoo no ces nws mus tham tham tau tus hluas nkauj ntawd ces nkawd sib hlub tas zog lauj, ces zaum no mob mob kuv siab tas zog. Tiam sis mas thaum no kuv twb tsis tau paub tias nws muaj tus poj nrauj ntawd na, ces muaj ib zaug kuv hu pais ces ua cas tseem muaj ib lub suab poj niam los teb kuv. Ces kuv tias kuv yog nws tus poj niam no ces tus poj nrauj ntawd nws thiaj hais rau kuv tias, o, thov txim os tus niam laus, es nws hais tias nws tsis muaj poj niam no as, nws hais tias nws tseem yog ib tug nraug xwb no, es tsis paub hais tias nws yog koj tus txiv kuv thiaj tau tham nws lawm os. Es txawm li cas los ho thov koj zam lub txim rau kuv thiab no ces ntshe yog thaum nws tus poj nrauj nrog kuv tham no, nws tus poj nrauj qhia nws los cas ib pliag xwb wb tham tham tag, ces ib chim tsaus ntuj nws tseem hu los muab kuv cem na, nws cem mas cem hnyav tas zog, cem rau qhov txhub rau qhov tuag nkaus xwb. Ces thaum no kuv tu tu siab tas zog lawm, ces muaj ib zaug nws yuav los tsev ces nws tias kom kuv npaj hmo tos nws, nws yuav los tsev. Ces zaum no nws los ces nws tus poj nrauj tau nrog nws los tsev kiag na. Thaum no mas ua rau kuv lub siab yuav luag nres los sis ua rau kuv yuav luag tsaus muag ntawm chaw, vim rau qhov tias yus tus txiv kiag na, es tseem muaj peev xwm coj tus sab nraud los rau yus saib na, tus txiv neej mas phem tiag tiag. Thaum no ces nws thiaj li coj tus poj nrauj no los. Tus poj nrauj no los txog mas nws txaj txaj muag rau kuv tas zog na, nws pom wb muaj ob tug me nyuam lawm ces nws txaj txaj muag tas zog. Tiam sis kuv tus txiv ua kom kuv khib khib, ua kom kuv nyob txhob tau es kuv tawm ntawm nws lub neej mus. Ces kuv thiaj xav tias, o, yus tus txiv twb tsis hlub yus li, txawm tias yus nyob mus ntxiv los tsis zoo dab tsi lawm. Ces thaum no ces kuv mob mob siab kuv quaj quaj, kuv thiaj li khiav mus rau kuv niam thiab kuv txiv uas yog niam tais thiab yawm txiv. Ces niam tais thiab yawm txiv rov qab cem cem kuv hais tias kom kuv rov qab los ua zoo zoo rau, es yog hais tias thaum twg lawv muab kuv lub nra lossis lawv sau nra rau kuv tawm nraum zoov, kuv niam thiab kuv txiv mam li tuaj hais no. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv los twb tsis pab kuv li thiab, vim rau qhov tias kuv niam thiab kuv txiv hais tias thaum ntej twg kom kuv nyiam nyiam, ces thaum no tsis txhob mus mus rau kuv niam kuv txiv lawm. Ces thaum no kuv tu tu siab na, kuv twb yuav luag mus dai tuag ib zaug nyob rau thaum no. Tab sis kuv xav hais tias yog tias kuv tuag kiag mus lawm, es tseem tshuav kuv ob tug me nyuam leej twg yuav los hlub? Kuv niag txiv los niaj hnub mus ua laib li ntawd xwb es leej twg yuav los tu kuv ob tug me nyuam? Tsam ib pliag kuv ob tug me nyuam txom txom nyem no ces kuv thiaj li tsis tuag na thaum no. Ces kuv nyob nyob los nws yeej tsis hlub kuv tiag tiag li lawm los nws suav hnub suav hnub nrug zuj zus mus lawm xwb, thiab tsuas pom cem kuv li cem kuv xwb. Thaum twg yuav los nrog kuv pw mas hais zoo zoo ob nyuag lo xwb, ces los nrog kuv pw tag nrho ces nws khwb npho tom ib sab. Ces thaum twg nrog kuv tham dua ces cem li cem kuv lawm xwb. Txiv neej mas siab phem phem tas zog li os ib tsoom viv ncaus. Yog tias thaum twg nej tau ntsib ib tug txiv neej siab dub dub li no ces nej thiaj li paub hais tias txiv neej siab phem npaum li cas. Tej zaum kuv yog tus piav xwb lossis kuv yog tus raug qhov teeb meem no xwb ces nej yuav tsis paub tias txiv neej siab dub li cas na. Ces thaum no nws thiaj li khiav ntawm kuv mus caum tus poj nrauj ntawd ces kuv, thaum no mas kuv yeej txiav txim siab tau lawm hais tias yog nws tsis hlub kuv tiag tiag li lawm ces kuv mam li zam kev rau nws thiab nws tus poj nrauj ntawd los sib yuav. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias yog tias nws tsis xav hlub kuv tiag tiag lawm, ces kom nws los xa kuv mus rau kuv niam thiab kuv txiv, es kuv tsis xav ua lub neej nyob khuam ntab khuam ntuv li no. Tsam ib pliag ces kuv lub neej yuav tsis xaus, thiab kuv lub neej tseem tshuav ntev ntev mam li txoj sia mam li tu, es kuv tsis xav los nyob zoo li no. No ces nyob rau xyoo 2017 no ces nws thiaj li muab kuv xa mus rau kuv niam thiab kuv txiv lawm na, wb lub neej thiaj li tau sib tshem tawm nyob rau xyoo 2017 no. Ces kuv los nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob. Lub sij hawm no mas thaum kuv los nrog kuv niam kuv txiv nyob, thaum ntej nyob mas thiab thaum wb sib nrauj no ces cov kwv tij neej tsa txiav txim hais tias tus ntxhais ces los nrog kuv nyob, ho tus tub ces muab tso rau tus txiv no ces thiaj li tso kuv tus tub rau tus txiv, tus qub txiv no lawm na. Ho kuv coj kuv tus me ntxhais los nrog kuv nyob. Thaum nyuam qhuav los nyob mas niam tais thiab yawm txiv kuj nyiam nyiam kuv thiab na, los nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob. Thaum no mas nyob mas kuj kaj kaj siab kawg li thiab, tiam sis mas lawv yeej tsis cuag li thaum yus tsis tau mus ua neej ib rog rov los thiab tsis cuag li yus nrog yus tus txiv nyob na. Yus nrog yus niam txiv nyob txawm hais tias lawv hlub npaum li cas los thaum no yus twb mus ua yus ib rog neej lawm ces lawv yeej tsis hlub yus lawm na. Lawv hlub los lawv tsuas hlub li thaum yus tseem ua zoo neej hlo xwb, yog hais tias yus muaj mob tej ntawd ces lawv yeej tshem yus tawm rau nraum zoov xwb. Txaus txaus tu siab tas zog ces kuv thiaj li hais rau kuv niam kuv txiv hais tias kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis xav li cas, nkawd hais ob tug dab laug es kom nkawd npaj ib lub me nyuam tsev nyob rau nram qab tsev lossis nyob rau tom tog tsev kuv yuav mus nyob no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li hais rau kuv ob tug dab laug lossis kuv ob tug nus ntawd ces nkawd thiaj li mus ua tau ib lub me nyuam tsev loj zog lub cooj qaib rau tom tog tsev, tom kuv niam thiab kuv txiv nkawd tog tsev. Ces kuv mus nyob rau tod na. Thaum no mas yeej muaj tej hluas nraug tuaj tham tham yus tiam sis mas hais lo lus txaj muag tsis txaj muag. Thaum no yus twb paub hais tias txoj kev sib ua zoo nyob li cas lawm, ces tus txiv neej twg yog tuaj nrog yus nyob li ib ob hmos ces yeej nrhab hlo nrhab hlo rau lawv lawm xwb. Vim rau qhov tias yus yeej xav tias txoj kev zoo nyob tag npaum li no ces yuav muab ua kom nyob rau tiam no nco mus kom zoo seb lwm tsam lwm tiam tsis tau los ua neeg lawm no ces tsis hais leej twg tus txiv li. Yog tuaj nrog kuv nyob lawm ces yog nyob li ob hmos ces kuv yeej nrhab hlo rau lawm xwb, vim rau qhov tias kuv los kuv yeej liam liam ib yam li kuv thiab. Tus txiv neej twg los kuv yeej tsis xyeej li na, yog tias muab nyiaj rau kuv lawm ces kuv yeej kom nws yeej meem ua, tseev tias nws muaj zog npaum li cas ces nws yeej meem ua npaum li ntawd na. Ces lub sij hawm no kuv tseem cia li ua ib tug poj nrauj seem los nyob txog niaj hnub tam sim no los kuv lub neej yeej tseem tsis tau mus tom ntej na, thiab kuv tus me ntxhais twb muaj rau xya xyoo no lawm thiab, yeej muaj, kuv twb tso mus kawm ntawv lawm. Tab sis hais txog ntawm nyiaj txiag siv ces kuv hais rau koj ua kuv tus qub txiv hais tias koj tsis txhob txhawj na, kuv yeej khwv koob kuv lawm. Kuv muab xav hais tias kuv txoj kev hlub ces yog nyiaj thiab txiaj lawm xwb, es koj ua qub txiv los thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Txawm hais tias koj yuav mus yuav koj tus niam koj tus poj nrauj ko thiab koj tsis yuav los nyob ntawm koj, tiam sis nyob li ntawm kuv ces koj txhob txhawj lawm mog, vim rau qhov tias kuv twb tsis nco koj lawm. Qhov kuv nco koj ces tsuas yog qhov koj ua siab phem phem rau kuv thiab koj yog tus qhib kuv lub cev kuv thiaj li nco koj qhov no xwb, ho yog koj tsis muaj qhov no rau kuv ces kuv twb tsis nco koj ib qho me me li lawm mog me koj txiv. Es zaum no kuv dhau los ib tug poj nrauj rau ntiaj tog qaum pes rau lub teb chaws ntxub los kuv yeej txaus siab lawm, vim rau qhov hais tias koj yog tus neeg siab phem tshaj plaws, muab kuv lub neej rhuav tshem khuam ntab khuam ntuv li no, es kuv txoj neej neeg tsuas los xaus li no lawm.